Chini oro khe ST bai PRTC abo khlaijak tongkha ko. Tabuk jora khorok bwswk ST ni tabuk jora obo kaon wngya kho, chwng tabuk just check se khai tongo, check khaima pore chwng abo lekhanai bwswk ST wngkha, bwswk PRTC wngkha. Hwnkhe aboni pore khe chwng je PRTC ni khetre khe chwng 5 taka khai chwng narago. Registration fee ta abo. Tini o sibiro tamo tamo kagoj ma document amhai rok khlai man? Tini o sibiro apatot ST PRTC abo to chwng tini sudu application simi se joma narago, chwng tini abo rwima, kintu income khe tini no rwi kwlang painai. Tei tamo tamo khai? Hwnkhe khai ko. Hwnkhe Aadhaar bo khaijago, Aadhaar, marriage, aboni application rok tabuk chwng receive khai. Chwng aborok khe chwng online system ba, hwnkhe online o kok khlaimani ba upload khaimani pore abo certificate issue khaijaknai khe. Mo o thaini bumung bo jaga rwjagwi tongo mo? Omo wngkha khai Pathaliaghat, 2 nong Pathaliaghat, SB school, SB school o, obo tini je songchajakmani o, obo. Bo block ni under o choli obo? Ha? Bo block ni under o kwlai? Omo khe Jampuijala block ni under o, eka district hwnkhe Sipaijala district, eka sub division hwnkhe Jampuijala sub division. Sir, ang khe nwng o bo post o samung kha? Ang khe tribal welfare section ni surveyor, hwnkhe chwng jotono administration, jotono dole pale o samung chwng khlai ta ko. Sir, sini mung khe? Eko amono ang tribal welfare ni staff. Ani bumung khe Sodoi, surveyor, eko Jampuijala tribal welfare section. যে, হ্যাঁ, শিবির চলতেছে এখানে, আধার, ST, PRTC, income, সব কিছুই করা হইতেছে। এই আর কি। স্যার, এই জায়গার নাম? এই জায়গাটার নাম তো পাথালিয়াঘাট, ওয়ারেংবাড়ি পঞ্চায়েত ধরা হয় আর কি। স্যার, আপনি কোন ডিপার্টমেন্ট থেকে আছেন? ওই তো আমি আধার কার্ড সেকশনে আছি। আধার কার্ড না? এটা কি জম্পুইজলা আরডি ব্লক? জম্পুইজলা এসডিএম অফিস থেকে হয়েছে আর কি আমার। হ্যাঁ, স্যার, আপনার পরিচয়? এই তো আমি আধার অপারেটর, জম্পুইজলা এসডিএম অফিস।